Ob, koj niam, koj tsis zoo li los? Tsis zoo li os. Ob, koj niam, koj tsis zoo li los? Ob, koj tsis zoo li yuav cas ne? Txiv, kuv yeej tsis zoo li es koj mus pem lub roob maj mus, mus noog maj mus seb yog li cas, ces kuv mob tau ib lub hlis na, twb sawv tsis tau ua neej noj li. Ob, koj pheej tsis tau li ces koj nyob kuv mam li mus saib yog li tim zaj twg tsav twg koj thiaj li nkees ua luaj thiab zoo li tau khaub thuas na. Koj nyob es kuv mus saib li cas. Pom thaub ntawd hais tias pem roob maj mus ne, maj mus ntau luaj yuav paub tus twg na. Ub, tus loj loj ntawd ntag. Ub, tsob ntoo maj mus. Ub, ntoo. Paub tias cas ob peb hnub no kuv niag pov thaub pheej nkees nkees tsis sawv ua mov peb cov txiv tub noj thiab pheej pw tas li xwb. Xyov yog tau khaub thuas li cas, xav tuaj ntawm no saib koj hab yog vim li cas na has. Ub, me tub, tos koj poj niam pheej tsis sawv li los? Vim yog koj pheej tsis ntxhua nws tej xab liv ne. Koj yuav tsum tau ntxhua nws cov xab liv thiab ua mov rau nws noj txwm li ib xyoos mas nws thiaj li ua sawv os. Ub, mab tsob ntoo no, txhob hais lus na. Ub, ntoo maj mus qhov uas kuv poj niam pheej pw pw tsis sawv thiab pheej cuag yuav tau khaub thuas los vim yog kuv tsis ntxhua nws tej xab liv xwb puas yog? Ub, li ntawd ces kuv mam li mus txog tsev kuv mam li mus ntxhua xab liv thiab ua mov rau poj niam noj thiab poj niam puas nquag ib me ntsis. Yog kawg mas. Ua li mas. Tsov tom ntoo no na, es tseem hais tias kom kuv ntxhua xab liv ib xyoos nkaus thiab. Ob, yog li no mas ntshe yus mas kawg ntxhua poj niam tej xab liv thiab sawv ua tshais poj niam noj txhua tag kis mus tawm ib xyoos mas ntshe yus kawg tuag. Ub, es yus tseem tau ntxhua tej xab liv thiab. Yus tej tes no na, yog tes hais plaub thiab tes tuav nyiaj na, es tseem yuav mus ntxhua poj niam tej xab liv tsi no. Ob, li no mas ntshe tsis tau li lus, ntshe mus txog mas yuav, ub, paum lub sim hlwb mus txog hais tias qhov uas koj nkees nkees koj tsis sawv mas vim yog koj tsis ntxhua peb cov xab liv, koj tsis ua mov rau peb cov txiv tub noj es npam koj thiaj nkees. Sim hlwb li no mas thiaj li tsis mag ua qhev os. Koj txiv, koj twb los los? Niam, qhov koj nkees koj ces twb vim koj tsis ntxhua peb xab liv thiab uas tsis ua mov peb noj koj thiaj nkees xwb os. Tsis saib los yeej pom dab os. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no ces kuv lam tham txog ntawm tus mob ncauj plab xws li yog mob plab kem. Qhov uas koj mob ncauj plab mas tej zaum yog koj noj tej yam zaub mov los yog tej yam txiv los yog tej yam nqaij dab tsi mus los yog koj haus cawv ua rau koj muaj qhov kem plab. Ho ib qhov no mas yog vim yog thaum uas yus tshaib tshaib plab no ces ua rau yus lub ncauj plab no nws tuaj txais yus cov zaub mov na. Yog peb tias lub zeb uas nws zom yus cov mov ntawd mus ua rau yus cov quav no na, ces nws ob qhov nqaij ntawd tuaj sib txhuam ces ua rau yus muaj qhov tshaib plab, yus tsis muaj zaub mov txaus rau hauv ces ob qhov nqaij ntawd nws sib txhuam ces ua rau yus lub ncauj plab nws muaj qhov kws to, ib yam nyab laj tias bị loét no na, ces thaum nws to lawm no ces nej yuav hnov tau tias nws mob ntsim ntsim ntawm nej tus kaum siab no, nej noj zaub mov mus ces nws mob mob ntsim ntsim, tshaib plab ib zaug los mob, nej noj mus ces nws lub lub txheem txheem mob mob, thiab ua rau nej noj zaub mov mus ces nej muaj qhov kws xeev siab ne, ua rau yus muaj qhov kws xav xav ntuav thiab rhuav rhuav zaub mov. Ces thaum nej mob ntawm nej tus kaum siab no lawm no ces nws muaj ntsis mob mus rau nej cov nyuv, ces nej yuav hnov tau tias mob nram nej lub plab mog xws li ntawm lub qab ntawm ntiv los yog ob sab plab ntawd, nej hnov tau tias nws mob mob fuam fuam leeg plab leeg plab dhia dhia ua rau nej lub plab ntsuj ntsuj npau npau, ua rau nej mob mus rau ob txoj leeg xwb qwb ua rau nej hnov tau tias mob mob taub hau thiab. Thaum nej mob mus rau cov nyuv lawm no ces yuav ua rau nej mus tawm rooj xws li nyuaj nyuaj, yus tso yus cov quav tawv tawv ne los yog ua log ua lub zoo li quav tshis los yog nkos nkos los yog thoj plab, noj yam twg tsis haum ces ua rau yus xav tawm rooj tam sim, noj yam twg tsis haum ces ua rau yus xeev xeev siab xav ntuav. Yog thaum koj muaj teeb meem li no ces yog koj muaj tus mob xws li yog ncauj plab plab kem. Nej txhob siab deb, yog thaum nej muaj tus mob li ntawd, peb muaj tus kuab tshuaj xws yog tus tshuaj zoo mob ncauj plab ntawm no yog ib tug yuav pab tau rau nej. Yog peb leej twg cheem tsum thiab muaj mob raws li ib cov mob kuv tham tag los no, nej txhob siab deb, kuv muaj tus tshuaj ntawm no yuav pab tau rau nej.